Chers abonnés et amis, frères et sœurs, bienvenue dans ce moment de prière avec le verset du psaume 35 sur votre chaîne Prédication d'Impact et Prière. Avant de commencer la prière avec ce psaume de combat, je vous demande de vous abonner, d'aimer et de partager nos contenus à vos proches. Allons prier maintenant. Ô Éternel, mon Dieu, je me présente devant toi dans un esprit de supplication, en prenant pour guide les paroles sacrées du psaume que ton serviteur David a composé sous ton inspiration. Je médite ce chant, verset par verset, et j'en fais l'offrande de mon cœur. Psaume 35, verset 1. Plaide ma cause, ô Éternel, contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Seigneur, je ne suis pas toujours capable de discerner le vrai du faux dans les conflits qui m'opposent. Ma vision est obscurcie par ma propre chair. Alors, je ne te demande pas de prendre mon parti, mais de plaider la cause de la justice et de la vérité. Combat les véritables adversaires, les accusations mensongères, les malentendus tenaces et l'esprit de division qui rôde. Sois mon avocat et mon défenseur ultime. Psaume 35, verset 2. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Mon âme est vulnérable, ô Dieu. Les traits enflammés du découragement et de la calomnie volent sans cesse. Alors, je te prie, saisis le grand bouclier de ta fidélité pour intercepter les assauts qui menacent de m'accabler, et le petit bouclier de ta sagesse pour parer les attaques sournoises et imprévues. Lève-toi, car ma propre vigilance est faible et mon courage vacille. Psaume 35, verset 3. Tire la lance et ferme la route à mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Avance, ô Éternel des armées. Tire la lance de ton jugement contre les forces qui me persécutent. La peur qui me harcèle, le doute qui mine ma foi, le souvenir des blessures qui me poursuit. Ferme la route à ses ennemis intérieurs. Et dans le silence de cette bataille, que ton Esprit Saint murmure à mon âme tremblante cette parole essentielle, ce doux rappel, ne crains point, je suis ton salut. En moi, tu as la victoire. Psaume 35, verset 4. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Dieu de justice, je te confie ceux qui, par malveillance ou indifférence, cherchent à nuire à ma paix, à étouffer l'esprit de vie que tu as déposé en moi. Que leur plan soit déjoué, non par ma vengeance, mais par ta main droite. Qu'ils reculent, non sous la force de ma colère, mais devant l'évidence de ta protection sur ma vie. Que leur confusion les amène à la réflexion et peut-être à la repentance. Psaume 35, verset 5. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Les projets des hommes sont souvent vains et sans substance, comme la balle légère que le vent disperse. Que les desseins malveillants formés contre moi soient ainsi, qu'ils s'éparpillent et soient réduits à néant, sans avoir eu le temps de prendre racine. Que ton ange, ce messager puissant, les poursuive et les chasse loin de mon chemin, afin que rien n'entrave la course que tu as tracée pour moi. Psaume 35, verset 6. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Que le sentier où marchent ceux qui choisissent le mal devienne obscur, pour qu'ils trébuchent dans leur propre piège. Qu'ils soient glissantes, pour que leurs pas soient instables et qu'ils ne puissent avancer dans leur entreprise de nuisance. Et que la conscience de ta présence juste, symbolisée par ton ange, soit une poursuite qui les convainc de leur égarement. Psaume 35, verset 7. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans cause ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Seigneur, tu vois le fond des cœurs. Tu vois l'injustice qui frappe sans raison. Je dépose devant toi ces moments où l'on m'a accusé sans preuve, rejeté sans motif, trahi sans cause. Cette fosse a été creusée dans l'ombre, mais elle est en pleine lumière devant tes yeux. Je remets cette injustice entre tes mains, sûr que tu es le juge qui rendra à chacun selon ses œuvres. Psaume 35, verset 8. Que la ruine les surprenne. Qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu. Qu'ils y tombent et périssent. C'est une prière difficile, ô Dieu, une prière qui choque ma sensibilité, mais qui exprime une loi spirituelle immuable. On récolte ce que l'on sème. Que ceux qui sèment le piège et la ruine en récoltent les fruits amers. Non par un désir de vengeance de ma part, mais pour que la justice de ton royaume s'accomplisse et que le mal soit contenu. Psaume 35, verset 9. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Au milieu de cette plainte, une lumière perce. Quel que soit le combat, quelle que soit l'issue, mon âme trouve son ancre en toi seul. La vraie joie ne vient pas de la défaite de mes ennemis, mais de la certitude de ton salut. Je choisis déjà, par la foi, de me réjouir en toi. Tu es mon libérateur, et cela suffit à mon cœur. Psaume 35, verset 10. Tous mes os diront, Éternel, qui est comme toi? Tu délivres le malheureux de celui qui est plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Que tout mon être, jusqu'à la moelle de mes os, te célèbre. Qui peut se comparer à toi? Tu es le défenseur des faibles, l'espoir des écrasés.
Tu renverses les rapports de force humains. Tu vois l'opprimé et tu interviens. Cette vérité devient le chant de reconnaissance qui monte de mon être tout entier. Je suis ce malheureux, ce pauvre en esprit, et tu es mon bouclier. Ainsi, Seigneur, je t'ai exposé mon cœur à travers ces premiers versets. Je continue à me confier en toi, certain de ton écoute et de ton amour. Psaume 35, verset 11. Des témoins violents se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Seigneur, combien cette parole est amère et vraie. Je pense à ces moments où l'on me prête des intentions que je n'ai jamais eues, où l'on déforme mes paroles, où l'on me juge sur des apparences. Des témoins, qu'ils soient des personnes ou les voix accusatrices dans mon propre esprit, se lèvent avec violence pour m'accuser sur des choses que mon cœur ignore. Ô toi qui sondes les cœurs et les reins, défends-moi contre ces faux témoignages. Rétablis la vérité, car tu es la vérité même. Psaume 35, verset 12. Ils me rendent le mal pour le bien. C'est l'abandon qui remplit mon âme. C'est ici, Seigneur, la blessure la plus profonde. Avoir aimé, avoir servi, avoir offert un soutien, et recevoir en retour de l'ingratitude, de la méchanceté, de l'indifférence. Cette injustice brûle comme un feu. Elle engendre un sentiment de profond abandon, comme si ma bonté avait été gaspillée, méprisée. Guéris cette blessure, Père. Rappelle-moi que je sers pour t'honorer, toi, et non pour recevoir en retour. Que ton regard d'approbation sur mon offrande silencieuse suffise à mon âme délaissée. Psaume 35, verset 13. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je répétais ma prière dans mon sein. Je me souviens, Seigneur, des efforts sincères que j'ai faits. J'ai porté le sac du deuil avec ceux qui pleuraient. J'ai jeûné, renonçant à mes propres conforts par intercession pour eux. Ma prière était constante, jaillissant du plus profond de mon être, dans mon sein. Je te expose ces souvenirs non par orgueil, mais pour te montrer la dissonance qui déchire mon cœur. J'ai cherché à pratiquer ton commandement d'amour, et voici la récompense. Psaume 35, verset 14. Je me conduisais comme pour un ami, pour un frère. Je me courbais tristement, comme on pleure sur une mer. Mon affection était réelle, profonde, familiale. Je me suis penché sur leur détresse avec la tendresse et le chagrin que l'on réserve aux liens les plus sacrés. J'ai agi en frère. Cette image de se courber comme sur une mer défunte est si forte. Elle parle d'une douleur sincère et respectueuse. Seigneur, tu as été le témoin de ces gestes. Tu as vu la pureté de mon intention au moment où je l'ai vécu. C'est vers toi que je me tourne pour trouver la validation de ces actes d'amour, même s'ils sont aujourd'hui oubliés ou foulés aux pieds. Psaume 35, verset 15. Mais ils se réjouissent de ma chute, ils s'assemblent contre moi. Des inconnus me déchirent et ne cessent pas. La trahison a atteint son comble. Non seulement ils oublient ma compassion, mais ils trouvent une joie mauvaise dans mes difficultés. Ils forment une coalition, une foule qui se rassemble pour me voir tomber. Et pire, des inconnus se joignent à eux. La calomnie s'étend, des personnes que je ne connais même pas se mettent à me déchirer par leurs paroles, sans raison, sans relâche. L'isolement et l'incompréhension deviennent accablants. Psaume 35, verset 16. Avec des impies, des parasites, ils grincent des dents contre moi. L'atmosphère devient cruelle et moqueuse. Ce ne sont plus seulement des adversaires, mais des impies et des parasites. Ceux qui se nourrissent du malheur d'autrui, qui ricanent dans l'ombre. Le grincement des dents évoque une haine froide, une hostilité déterminée. Seigneur, protège-moi de cette méchanceté gratuite. Sois ma forteresse contre ces ricanements qui voudraient briser mon esprit. Psaume 35, verset 17. Seigneur, pendant combien de temps le verras-tu? Protège mon âme contre leurs assauts, ma vie contre les lions. L'angoisse monte et la question cruciale jaillit. Jusqu'à quand? La patience a des limites humaines. Il semble que tu sois silencieux, que tu vois sans intervenir. Alors je crie, n'attends pas plus longtemps. Protège l'essence même de mon être, mon âme, contre ces assauts répétés. Sauve ma vie, ce souffle que tu m'as donné, de la férocité de ces lions qui rugissent pour me dévorer. Psaume 35, verset 18. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Au cœur même de la détresse, une promesse de foi émerge. C'est un acte de volonté. Je proclame par avance ma confiance en ta délivrance. Je fais le serment que, lorsque tu auras agi, ma reconnaissance sera publique, joyeuse, collective. Je te louerai non pas en privé, mais dans la grande assemblée. Cette anticipation de la louange est un acte de guerre spirituelle contre le découragement. Psaume 35, verset 19. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne me regardent pas avec mépris. La prière redevient une supplication précise. La pire des souffrances serait de voir le triomphe de mes persécuteurs.
que leur joie maligne soit courte, que leur regard méprisant, qui cherche à s'annihiler, soit détourné. Ils me haïssent sans cause, ce qui rend leur hostilité d'autant plus insupportable et injuste. Toi, le juge juste, ne permets pas que le mal triomphe en apparence. Psaume 35, verset 17. Seigneur, pendant combien de temps le verras-tu? Protège mon âme contre leurs assauts, ma vie contre les lions. L'angoisse monte et la question cruciale jaillit. Jusqu'à quand? La patience a des limites humaines. Il semble que tu sois silencieux, que tu vois sans intervenir. Alors je crie, n'attends pas plus longtemps. Protège l'essence même de mon être, mon âme, contre ces assauts répétés. Sauve ma vie, ce souffle que tu m'as donné, de la férocité de ces lions qui rugissent pour me dévorer. Psaume 35, verset 18. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Au cœur même de la détresse, une promesse de foi émerge. C'est un acte de volonté. Je proclame par avance ma confiance en ta délivrance. Je fais le serment que, lorsque tu auras agi, ma reconnaissance sera publique, joyeuse, collective. Je te louerai non pas en privé, mais dans la grande assemblée. Cette anticipation de la louange est un acte de guerre spirituelle contre le découragement. Psaume 35, verset 19. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne me regardent pas avec mépris. La prière redevient une supplication précise. La pire des souffrances serait de voir le triomphe de mes persécuteurs. Que leur joie maligne soit courte. Que leur regard méprisant, qui cherche à s'annihiler, soit détourné. Ils me haïssent sans cause, ce qui rend leur hostilité d'autant plus insupportable et injuste. Toi, le juge juste, ne permets pas que le mal triomphe en apparence. Psaume 35, verset 21. Ils ouvrent une large bouche contre moi, ils disent « Ah! Ah !» Nos yeux ont vu. L'insulte est publique et grossière. Ils ouvrent une large bouche, criant leur mépris et leurs fausses accusations. Le « Ah! Ah !» est un ricanement de triomphe prématuré. Ils affirment avec arrogance avoir vu de leurs propres yeux une faute, une preuve de ma culpabilité, qui n'existe que dans leur imagination malveillante. Seigneur, ferme ces bouches pleines de mensonges. Sois mon témoin, toi qui as vraiment vu ce qui s'est passé. Ainsi, mon Dieu, je t'ai exposé l'amertume de la trahison et la douleur de l'injustice. Je me réfugie dans ta justice éternelle et dans la promesse de ma louange future. Écoute la voix de ma plainte et sois mon redresseur de tort. Psaume 35, verset 22. Tu l'as vu, ô Éternel. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. C'est le cri du sang qui monte de la terre, le cri de l'enfant qui sait que son père est témoin. Tu l'as vu. Cette certitude est le seul fondement de mon espérance. Tu as été spectateur de chaque injustice, de chaque faux sourire, de chaque parole trompeuse. Mais ton silence, ô Dieu, est parfois lourd à porter. Alors je te supplie, brise ce silence. Que ta parole de vérité retentisse. La plus grande de mes craintes n'est pas l'attaque de l'ennemi, mais ton éloignement. Ne t'éloigne pas de moi. Reste proche, car ta présence est ma seule force. Psaume 35, verset 23. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Je sais que tu ne dors ni ne sommeilles, mais il semble que ta justice tarde. Alors, du fond de ma détresse, j'ose te crier, réveille-toi. Comme on crie pour secouer une torpeur. Traite mon cas comme une priorité, je t'en prie. Lève-toi pour trancher en ma faveur. Toi qui es à la fois mon Dieu, le Tout-Puissant, et mon Seigneur, mon maître proche et personnel, sois mon avocat. Prends en main le dossier de ma cause, car mes arguments sont faibles, mais ta défense est irréfutable. Psaume 35, verset 24. Juge-moi selon ta justice, ô Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Voici la demande la plus audacieuse et la plus pure. Juge-moi selon ta justice. Je ne te demande pas de me donner raison à tout prix, mais d'appliquer sur ma situation ta justice parfaite. Scrute-moi, ô Dieu. S'il y a en moi du mal, du péché, de l'hypocrisie qui a pu contribuer à cette situation, révèle-le-moi. Mais s'il s'agit bien d'une injustice subie, alors que ta sentence tombe. Et le fruit de ce jugement juste, c'est que la joie moqueuse de mes adversaires sera étouffée dans l'œuf. Leurs rires s'arrêteront net. Psaume 35, verset 25. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti ». Seigneur, empêche ces pensées d'orgueil de germer dans leur cœur. Qu'ils ne puissent pas se congratuler intérieurement, en se disant, « Enfin, nous avons eu ce que nous voulions », sa chute, son humiliation. Qu'ils ne puissent pas proclamer, « Nous l'avons englouti », comme un monstre avale sa proie, avec la satisfaction d'une destruction achevée.
que leur projet d'annihilation échoue complètement, afin que leur propre cœur reconnaisse leur échec et qui sait, en soit secoué. Psaume 35, verset 26. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent la honte et l'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Que le résultat de leur méchanceté se retourne contre eux. Puisqu'ils se sont réjouis ensemble de mon malheur, qu'ils soient honteux et confus tous ensemble. Que leur coalition soit brisée par la honte. Puisqu'ils se sont élevés contre moi avec arrogance, qu'ils soient revêtus, comme d'un vêtement visible aux yeux de tous, de la honte et l'ignominie. Que leur propre attitude devienne leur châtiment. C'est une prière pour une justice poétique, où les instruments du mal deviennent les instruments de leur propre condamnation. Psaume 35, verset 28. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. C'est mon engagement solennel, l'issue inévitable de cette épreuve. Quand tu auras répondu, ma bouche ne se taira pas. Ma langue publiera ta justice. Je raconterai à qui veut l'entendre comment tu as rendu justice. Ce ne sera pas une histoire sur ma victoire, mais sur ta fidélité. Et cette action de grâce ne sera pas un événement ponctuel, mais un mode de vie, chaque jour ta louange. Chaque jour qui suivra cette délivrance deviendra une occasion de te célébrer pour ta bonté et ton intervention salvatrice. Ainsi, ô Dieu de vérité, je dépose devant ton trône cette prière chargée d'émotion. De la plainte, je passe à l'appel urgent, puis à l'engagement de la louange. J'attends de toi, certain que tu entends, que tu vois, et que tu agiras en son temps parfait pour la gloire de ton nom. À une nom de celui qui a été injustement condamné pour que justice me soit rendue, Jésus-Christ. Amen. Chers abonnés, c'est la fin de ce moment de prière. Au revoir et à bientôt pour un autre. Demeurez bénis.